Asin day pa dyan mga tugang, natatapos ang papremyo and sorpresa. Yes. May manggagana na naman ng cash! 1,000 pesos ulit ang ngunyan aldaw nin Lunes. Pag Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, 1,000 pesos. Pag Biyernes, 5,000. So ngunyan may manggagana ng Yes! 5,000. Oh, sa mga Base naman nag-comment. sa mga Nag-comment. nag-comment kang last Episode. Ayan. Okay, hanapon ta na sa listahan kan mga nag-comment. Wow. Ayan! Igabo na! Woo! Yeah! Congratulations! Na-catch mo, partner. Inadalan ko ang pagsalo, partner. Tapos, Kagunta na. aside kan matibay ang nagsalo, so naggapo. Maray kayo nining Maray. taga-irigan pabunuton ta. Pwede. Kung sisay man ang mabubunot kayo ng taga-iriga, siya Nakasalalay kay Miss Iriga. ang manggagana ng Ang 1,000 manggagana pesos. ng 1,000 pesos. Yan, taga-iriga ang nagbunot. Ayan, Okay. okay. Eto na, partner. Ang pangaran. Tadan. Maswerteng nanggana taga. Parang man address. Walang address. Pero may number. May number. Sige. Nemya Bilanya. Nimya Bilanya. Bilania. Ayan, Or congratulations, Nemya. pag medyo iba man ang pronunciation, Nimya Bilyania. Bala na. Tapos syempre, detaran. Basta, Ang number, ipagpatawad sige. niyo po kung mali po ang aming pakapronounce Basta ng inyong ikanagana apelido. ng 1,000. Oo. Nimya Bilania. Sige. Yan. Number, partner. Number 0965 65 Globe. 142 142 7142 7142. 0965 142 7142. Tawagan. Ano yan? Pag pronounce mo kanto? Ito. Turto. Hindi na. Sige po. Medyo ito na partner. Antabay, Nimya, nag-apon tabi kami, Nimya, simbagon mo, tanganing. Ano yung globe? Oo. May load ka? Igwa. Okay. Congratulations. Arog kayan digdi, mga traction. Otro. Another. Nangyayari talaga yan. At pag sinabing ang subscriber ka not birits, ano yan? Dahil mayaman. Abo niyang magyaman. Abo niyang magyaman. Oo. Pero yung dahil siyang signal or naka-off ang sa iyang phone, Sige, nagcha-charge. otro. Ayan. Pero digdi partner sa Satuya, maski dahil ka na contact, automatic gana. Okay, yan. saro pa. Last. Okay. Inisinim niya, may kwarta na, sarado pa ang cellphone. Abiso may mga ka-action kung mas pupwede na dapat active po permian sa indong telepono. Okay. So, maski day po siya nagsimbag, utron ta po, maski day siya nagsimbag, ang 1,000 pesos Automatic. para na kay Nimya Bilyania. Correct. Automatic na niya tabi kung mag-review ka kan sa muyang episode, mailing mo na talagang ikaan maswerteng nanggana nin 1,000 pesos. Sa mga gustong manggana ng cash, anong gigibohon? Sa mga maut po manggana ning cash prize, same lang ang magiging mechanics pero bako lang po ini strictly for student. Sa gabos po at all ages, mapagurang, mapaaki, lolo, lola, nanay, tatay, estudyante o may trabaho, pwede ka mong manggana, kinakaipuan lang nindong mag-like sa muyang official Facebook page, mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana ning cash prize, as hindi paglingawan, mag-tag ning FB friends. The more, the better. Ayon, kaya manggana ka mo sa mga masunod. Kaya ano pa man ang pigigibon nindo, tutok na, mag-comment na, mag-tag na. Yeah, Takamunan. magbali na kamo mga ka-action. Dahil paglingawan man ha, mag-like or mag-subscribe ka sa muyang official YouTube page, YouTube channel, Action Ko Center, and i-share na po nindoan sa muyang episode, gunya na pagkaldaw. Oh, ako na mabasa kay ni partner. Ika na. Asin dyan na nagtatapos ang samuyang programa ngunya na pagkahapon, tabang ora mismo. Ayan, maray na pagkahapon sa liwat sa indong mga ka-action. Antabay ka mo sa masunod ming episode sa Agata Live! Live! May manggagana ng May tablet! manggagana ng tablet as May in manggagana cash ng prize. cash. Ayan. Kaya mga ka-action, di paglingawan, sa aga, live kitang madadalan sa FB page kan Action Ko Center. Siring man madadangog kita sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi as in 88.7 Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako po, si Joshua Martinez Jr., ang sa indong Mr. Siram. Siyempre mga ka-action, ako man ang mga Salvador kan Bicolanja, Remy Araneta Mindones. Diyos mabalos and mabuhay! Maray na pagkahapon, asin salamat.